Hnub no ces hauv yees li ces ua nag tshauv ib hnub no tsam no rov qab los nag loj loj. Tsis tshav ntuj kiag li, hauv yees no los nag loj tshaj plaws. Nej txhua qhov puas los nag thiab? Los nag npaum no es yuav ua cas muaj qhua tuaj, yuav ua cas tau nyiaj li, los nag ua luaj no na. Yus ces ntshe hnub no ces cov yuav noj dab tsi los tsis muaj qhua li, muaj los muaj tsawg tsawg xwb los los nag li no na. Los nag dhau tau ob peb hnub no na. Nyob hauv yees no ces nag tu los tsuas tu qee pliag xwb tiag. Los nag loj npaum no.